uja mu kibira utazi ugahaca inkono utazi. Mubandanye urugendo mudatsitara muri iyi nzira yuzuye amahwa n'amabuye, mbere hamwe mugahora n'igipfungu kikabazibira amaso. Abavukana kubana nk'abavukana duhereye mu ngo zacu. Umuvyeyi agakunda abana biwe, abana bagakunda abavyeyi babo, abana bagakunda iyo bavuka, abana bagakunda gukora, abana bagakunda kugamburuka. Abavyeyi bafasha abana babo kugira batere imbere banabashigikire. Ingorane si ugupfa, ingorane no gupfa nabi ugapfira abantu nabi. Uwukiza akiza iwabo. Umuntu atanga ico afise n'imbuto itewe n'imera. Ingorane si ugutangura nabi, ingorane no guheza nabi. Duheze neza. Uriko urakora iki wa murundi we? Kugira ugire iherezo ryiza aho uherereye, ugire iherezo ryiza ku gihugu cawe, ugire iherezo ryiza ku muryango wawe. Ubutunzi bukomeye cane ni gupfa ugize ico uterereye ku muryango no mu gihugu. Bagore, abo bana bato bato ntibaze babeho nk'uko twabayeho twebwe. Baze bibere mu mahoro mu gihugu ciza cane barazwe n'abavyeyi babo. Tunganya rero iherezo ryawe, ugire iherezo ryiza. Ndi umukuru w'igihugu ubu, ariko aho bukera sinzoba nkiriwe. Gusa abenegihugu bazama bibuka ivyo nabakoreye, kandi kazoba akarorero keza abandi bazorabirako. Turaha ngo dufashe abantu, ntituraha ngo badufashe. Imana yo mw'ijuru niyo cabona. Ivyo wokora vyose Imana itarimwo nta na kimwe bimara. Turi kumwe n'Imana vyose bigenda neza. Ifise ikibanza ca mbere. Tugaragaze ubumwe, tubugendere muri vyose na hose, kandi tubukamishe ibikorwa vy'iterambere. Twirinde kuba banjanyi n'abaja. Duteramire amahoro n'umutekano kugira ngo bakajyanisha imiryango ntibaronke aho bamenera. Ntawe utera ibuye aho yateretse igisabo. Dukure amaboko mu mpuzu, tugwize umwimbu. Inda uyibarira ico wayirarije, ntiwibarira ico wayihaye. Mu nda harara inzara, hakazinduka inzigo. Barayamaze ngo uwuje yatazi ntazimira, kuko ahashitse hose aba araho nyene. Ingeso y'urugo ntiyubaka urundi. Tugaragaze umutima w'urukundo aho duherereye, mu miryango no mu kibano, kuko na kare baramaze ngo umuryango uhera mu muryango. Twirinde isaku n'ibihuha, kuko bijuragiza bigacanishamwo abenegihugu, abafise imitima ihuha bagata utwabo bagahunga. Tuzirikane ubudahengeshanya ko turi ba samuragwa b'ubumwe, twirinde gutetereza no guhemukira ababuturaze. Inzira yo gukira ingwara ni ukuyemera. Ubumwe ntibuhere mu mvugo gusa, tubugaragaze mu ngendo, mu ngiro no mu bikorwa vyacu, eka no mu buzima bwa misi yose. Dukora dusenga, dusenga dukora. Inkoko mu guhona zishutika n'ibisiga. Umuryambwa bumwe akitukisha. Ibihengeri vy'uruhongore bitera mero ifyisi. Uwuzotangura intambara
izoheriwe ihereriwe. Imende yarihuse ihusha umwobo. Ugendera mu makanda y'inzovu ugakira urume. Utaye umupira ku ruhome ukugarukako. Utakaranga ukaba utaye akabanga ugatora n'akaranda. Igiseke gishigikiye kandi gishishiriye. Kazoza k'abahizi kazirikiye mu kuzirikana no kuziririza. Imana yo mw'ijuru niyo cabona, uwuzorukarisha ruzomenya. Uwuhenzwe n'agahengwe acana inkinzo. Mukinda mugaramye, mwicara, muhagarara, amatora azoba meza cane. Ntaco batavuze, ntaco batakoze, ariko umuvumo ntubuza umuvumo kunaga. Bazobacira icobo, Imana ibacire icanzu. Gira huba wubahwe, gira hurara uharamutswe. Turasezereye gusembera, turasezereye akagaye n'agasuzuguro k'igihugu cacu c'Uburundi. Abakunzi ntibaherera mu mubindi. Tubumbatire amahoro n'umutekano, dutsimbataze ubumwe bwacu.